Fikri, eh. Hari ini kau lah sudah kuterimo begawe. Hari ini sudah mulai begawe. Jadi, kalau ado tamu yang masuk, datang kau tawari menunyo. Naik dari bakso tulang, bakso urat, sampai bakso-bakso yang lainnyo. Kau jingok kan di sini kan, nah, rami nian, eh, warung aku ni, nah, eh. Ye, jangan sampai omset aku kagek turun gara-gara kau. Jadi ramah-ramahlah, pasang muko senyum, eh. Belagak-belagak ke dikit, rai tu, eh. Nah, ye, ini ado jugo minumannyo di sini ni, eh. Kalau sampai omset aku turun gara-gara kau, kau ku jadi pentol bakso. Ngerti dak? Ya, ngerti. Nah, mulailah begawe, ye. Banyak sampah ini, oh, dah begawe banyaknyo ni. Malah di rumah bae ni. Bosnyo cerewet pulo dah. Dah, dah. Datang. Ai, mano, eh? Meli tadi, eh? Lamo nian Meli ni. Eh, malu aku ndak mesen makanan, kejingokan nian buntunyo aku di sini. Mano, eh? Sembelah. Mas! Pesan apo, Yuk? Nah, ini menunyo. Waduh, galau. Ya dak usah duduk sini jugo kau, sano bae. Hei, tegak situ. Lah tegak ini, Yuk. Situ, situ. Lengkap, eh? Ado galo, eh? Ado galo. Mas, bisa minta wifi sama passwordnya nggak? Wifi dan password. Wifi. Password. Mana ini? Maaf, Mbak. Ya. Di menu ni dak katek namo password wifi-nyo. Adonyo di sini bakso tulang sumsum. Ado bakso kecik. Samo ado mie ayam ceker. Yo lagi lah, Mas. Gek be. Gek pesen lagi, eh. Makanan sejenis apo nian itu, Mbak? Wifi dan password.